ဒီတစ်ခါတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟောပေါ့နော်ရှေးက example နဲ့ကျွန်တော်ပြောင်းပြန်ပေါ့နော်ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က start activity result လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကဘာလဲဆိုရိုးရိုး start activity နဲ့ပို့တာမဟုတ်တော့ဘူး start activity နဲ့ကျွန်တော်တို့စလိုက်မယ်စပြီးတဲ့အခါကျတော့မှတစ်ခါဘာပြန်လုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့စလိုက်တဲ့ activity ရှိရနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က result ကိုပြန်ယူမယ်ပေါ့နော်ပြန်ယူမယ်အဲ့လိုပုံစံနဲ့ကျွန်တော်သွားမယ်ပေါ့ဟိုစပြီးတော့ရေးကြည့်အောင် Send data via intent and dash main activity dot java left right send data via intent dash android studio main activity dot java tab control file menu selected alt plus F new menu alt plus F new project dot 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 create new project dialog create new project select list select next button alt plus F name edit the name that will be my application select blank နာမည်ကိုဘာလို့ပြလိုက်မလဲဆိုတော့ start activity S T A R T space A C T I V I T Y space for result ပေါ့နော် O R space R E S U L T start activity for results ဆိုပြီးတော့ပြလိုက်မယ် start activity for result dash android studio android tool window panel main activity dot java tab control activity line main dot xml tab d colon backslash android studio project backslash start active send data via intent and dash main activity send data via intent main start activity for result dash android studio main activity dot java tab control main package com dot bo dot blank ကျွန်တော်တို့ဟိုဘောနော်ပြောင်းအခုကတော့ပြောင်းလဲပြအောင်မယ် main activity မှာဘာရှိမလဲဆိုလို့ရှိရင် text view ရှိမယ်ပေါ့နော် text view ရှိမယ်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ဆိုကျွန်တော် second activity ကိုသွားနိုင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့button လေးတစ်ခုတော့ပို့လာမယ်ပေါ့နော်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော် second activity မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့က edit box နဲ့ button နဲ့ရှိမှာပေါ့အဲ့လိုသွားမယ် android tool window panel preview level 5 main activity selected 1 to 1 level 4 com dot level 3 java selected res selected collapse 3 of level 4 drawable selected layout selected collapse 2 of 4 level 4 midbook selected collapse value selected collapsed 4 of 4 level 5 colors.xml selected 1 of 3 strings.xml selected 2 of 3 level 5 strings.xml tab control strings.xml tab selected d colon backslash android studio project backslash start activity for result backslash app backslash src backslash main backslash res backslash values backslash strings.xml editor for strings.xml edit less resources greater less string name equals quote app line name quote greater start activity for result less slash resources great less string name equal line feed greater line feed less list string selected 1 of 6 editor for strings quote ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ main activity ကဟောပေါ့နော် button အတွက်ပေါ့နော်နာမည်ကိုကျွန်တော် start လုပ်ပြလိုက်မယ် S T A R T T quote line feed quote line feed greater S T A R T T less slash line feed greater line feed second activity တွေပေါ့ less နော် list string selected 1 of 6 editor for strings.x quote second activity ကခလုတ်ကိုကျွန်တော် symbol လို့ပြန်ပြလိုက်မယ်ပြန်ပို့လိုက်တာပေါ့နော် S E N D line B A C K K quote line feed greater S E N D space B A C K K less slash S ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဟောလေးလေးအောင် Android tool window panel preview strings.xml selected 2 of 3 level 5 level 4 value selected expanded 4 of Nibbook selected collapse layout selected collapse level 5 activity line main.xml activity line main less android dot constraint layout dot less a android selected dot select constraint layout select dot selected widget selected dot selected constraint layout selected xmlns selected s unselected xmln space on t unselected t selected ဒီကကျတော့ရိုးရိုးလေးပေါ့နော် linear layout လေးနဲ့ပဲသွားမယ်ကျွန်တော်တို့ဟောပေါ့နော်ကိုယ့်ဘာသာကိုဒီ related layout လေးနဲ့နည်းနည်းလေးဟိုလာလာပါလေးလုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လုပ်ပေါ့နော်လို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ရိုးရိုးပဲသွားမယ် list linear layout selected 1 of editor for active xmlns colon x xmlns colon line feed xmlns colon tools android colon layout line width equals quote match line parent quote android colon layout line height equals line feed quote line feed oh list android colon orientation selected 1 of editor for active horizontal select vertical selected editor for activity tools colon context deep blank less text view android colon layout line width equals quote wrap line less text view line w line feed list android colon it selected 1 of 200 editor for activity line main.xml edit android colon it equals quote list at plus it slash selected 1 of 2 editor for slash quote T list at E at X at T at plus it V editor I E W android colon layout line width equals quote wrap line content android colon layout line height equals quote wrap line content quote android colon text equals quote hello world bang quote A android colon text equals line feed app colon layout line const space A app colon layout line feed app colon layout line space A app colon layout line feed app colon layout line space A app colon layout line feed app colon layout line constraint space A app colon layout line feed land android colon layout line height equals quote wrap line content quote land T list android colon layout line gravity selected 1 of 68
R, Android A, Android B, I, and T, Android Y, Android colon layout line gravities, Android colon gravity selected 2 of 3, editor for activity line main.xml edit Android colon gravity equals quote quote list center selected 1 of 14. Editor for activity line main.xml edit Android colon gravity equals quote center quote. gravity ကိုကျွန်တော် center ပေးလိုက်မယ်ပြီးရ R, ခါကျတော့ quote, line feed, margin တော့ M, list, Android colon layout line margin top selected 1 of 54, editor for activity line main.xml edit Android colon layout line margin top equals quote quote list at Android colon selected 1 of 7. 4, editor for activity line main 0, editor for activity line main.xml, editor for activity line Android colon layout line margin top equals quote 40 dp quote. Line feed, quote, line feed. Slash, greater, သူရဲ့အောက်လေးမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ pattern လေးတစ်ခုလုပ်မှာပေါ့နော် less, list, linear layout selected 1 of 160. Button selected 1 of 52. List, wrap line content selected 1 of 10. Fill line parent selected 10 of wrap line match line parent to list wrap line match line pair wrap line editor for activity Android colon layout line width equals quote match line parent quote less button lang Android colon layout line margin top equals quote 40 dp quote slash greater lang less button Android colon layout line width a lang I list Android colon it selected 1 of 211 editor for slash quote B list at plus it slash base U at plus it slash button panel selected 1 T at plus it slash O at N at plus its editor for activity line main.xml ကျွန်တော် pattern လို့မပြီးဘူး pattern ကကျွန်တော်နှစ်ခုရှိနေမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီမှာ pattern line B quote N quote ဒါ start လုပ်ပေးလိုက်မှာပေါ့ S နော် T A R T pattern start လုပ်ပေးလိုက်မယ် Android colon layout line width equals quote match line pair Android colon layout line height lang သူ့ရဲ့လည်းကျွန်တော် M list margin တော့ Android colon layout line margin top selected 1 of the editor for activity line main.xml edit Android colon layout line margin top equals quote quote list at Android colon selected 4 editor for 0 editor for activity line main.d 40 dp selected 1 of 1 editor for activity line p quote line feed test T ကိုကျွန် list တော် Android colon text selected 1 of 160 editor for activity line main.xml edit Android colon text equals quote quote list at Android colon select at Android s at string slash app line name selected 1 of 8 at string slash app line name select at string slash app line scrolling line at string slash bottom line sheet at string slash fab line trans at string slash fab line transformation at string slash hide line bottom line view line at string slash send line back selected 7 of 8 at string slash start selected 8 of 8 editor for Stop activity line main video, T quote line feed slash greater lang lang less slash linear layout greater ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒါ main activity ရပြီ Android tool window panel preview activity line main.xml selected 1 of 1 level 5 level 4 Java selected collapsed 1 level 3 Java selected collapsed level 4 com.go.start activate preview new menu image as vector asset Kotlin script Kotlin worksheet activity menu gallery basic activity bottom navigation activity empty activity empty activity ပဲ new Android activity dialog new Android နာမည်လည်းပြောလို့မလို့ဒီတိုင်းပဲထားလိုက်တော့မယ် main activity 2.java tab control main activity 2မှာ Android tool window panel preview level 3 res selected collapsed 3 of 3 level 4 drawable select layout selected collapsed 2 of 4 level 4 level 5 activity line main.xml activity line main 2.xml activity line main 2.xml activity main 2 less Android မှာ dot constraint layout less a Android dot constraint dot select widget dot select constraint layout selected XMLNS selected XML space on T on select T selected linear L layout list linear layout selected editor for active XMLNS colon app equals quote HTT XMLN Android colon XMLNS Android colon tools colon con Android colon layout line feed quote line feed ကျွန်တော်တို့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် Oh, list Android colon orientation selected editor for activity line horizontal selected to vertical select editor for act tools colon context lang less slash linear layout great lang less list linear layout selected edit text selected 1 of 120 list wrap line content selected 1 of 10 fill line parent selected wrap match line parent select list wrap line content select editor for activity Android colon layout line less edit text line T line P I list Android colon it selected 1 of 2 editor for slash quote E list at plus it slash ease and select E at plus it slash I at plus E at T editor for activity line main 2.xml at E X T Android colon layout line I equals quote wrap line content quote less slash linear layout greater Android colon line feed quote line feed M list Android colon layout line margin top selected 1 of 54 editor for activity line main 2.xml edit Android colon layout line margin 4 editor for 0 editor for activity E quote line feed I list Android colon input type selected 1 of 209 editor for activity line main 2.xml edit Android colon input type equals quote quote list text person name selected 1 editor for activity E quote line feed E list Android colon M selected 1 of 150 editor for activity line main 2. Editor for active quote line feed quote 1 0 0 quote line feed EMS ကကျွန်တော်တို့ဆင်းပေးရအောင်နော်အဲဆိုလို့ရှိရင် quote line feed slash greater line feed
less list edit text selected 1 of 100s. Button selected 1 of 52. List wrap line content selected 1 of 10. Fill line parents wrap match line parents list wrap match line parents wrap line content select editor for activity line main 2 dot Android colon less button. N line feed. I list Android colon input type selected 1 of editor for activity line main 2 dot XML edit Android colon input type equals quote list text person name selected 1 of third editor for A. Android colon input line feed less button lang. I list Android colon it selected 1 of editor for activity line main 2 dot editor for slash quote. B list at U at T at E at O at N at plus its S at plus E N D. B A C K quote line feed. Android colon layout line width Android colon layout line height equals quote less slash linear layout Android colon line feed quote line feed. And list Android colon layout line margin top select editor for activity line main equals quote. Or list 4 DP selected 0 editor for activity line main editor for act quote line feed. T list Android colon text selected 1 of 100 editor for activity line main 2 dot XML edit Android colon text equals quote list at string slash start selected 1 of 9. At Android colon selected 2 of 9. At S at string slash start selected 1 of at string slash app line name selected 2 of 8. At string slash app line scrolling line new line at string slash bottom line sheet line behavior at string slash fab line trans at string slash fab line trans at string slash hide line bottom line at string slash send line back selected 8 of 8. Editor for activity line A quote line feed slash greater line feed Android lang less slash linear layout great lang Android colon text equals quote string slash send line back quote slash greater. Android tool window panel preview activity line main 2.xml selected 2 of 2 level 5 activity line main.xml selected 1 of activity line main.xml tab control activity line main.blank less slash linear layout greater. Android tool window level 4 layout selected expand level 3 res selected Java selected level 4 com dot level 5 main activity selected 1 of 2 main activity 2 selected 2 main activity dot Java tab control main activity dot Java tab selected deep blank. Import androids.app comp.app.app blank public class main activity blank but override blank. M list public boolean move T public boolean move task to back left parent boolean non-root right parent left brace dot editor MT selected line feed public class main activity extends app blank. T list private selected 1 of editor for space line feed. T list thread java dot lang E text view X T text V text I E text W text view X W line feed space M T E X T V I E W semi private text view semi lang. E list private selected 1 of 10 private selected 1 of 396 editor for space line feed. M list main left parent right parent E editor for main activity dot Java edit private MB C M T list bundle Android dot U button T O N button editor N line feed space M B U T O N semi private button M button semi blank but override protected void on create left parent bundle saved instance state right parent left brace super dot on create left parent saved instance state right parent semi protected void on create left but override blank but override protected super dot on create left set content view left parent right brace set content line feed semi line feed blank set content view left blank right brace blank. M list M button dash button selected 1 T M text view dash text editor for W line feed space equals space left parent T list text view and editor for W right parent line feed F list file list left parent I find N T find view I hit left parent editor for left parent right parent R list rcom.bo dot editor for main active dot list class selected 1 of I hit com.bo dot editor for D right parent dot list accelerate left parent equals 1,250 right parent dash it selected 1 of 70 T text view left parent equals editor for W right parent line feed semi M list M text view dash text views B M button dash button so editor for N line feed space equals space left parent B list button Android dot editor N right parent line feed F list find view I hit left parent edit editor from left parent right parent line feed semi right parent R list rcom.bo dot editor for main act dot list class selected 1 of I hit com dot editor D right parent dot list text view left parent equals 1,215 right parent dash it selected 1 of B baseline left parent U button send back left parent E editor for K right parent K C A B D
N E N D B A B D N E S N S E E select D B select C K select right parent unselect right parent S right parent T list button start left parent equals 1 editor for T right parent semi line feed M button equals left parent blank right race blank M list M button dash button selected 1 of 159 editor for main activity dot list set on click listener left parent on click list editor for right parent N list object colon notify E new selected 1 of 27 new editor for main act space right parent new ဘောနော် new က read list new dot on click listener left race dot right race editor for main activity dot java edit lang space public void on click left parent view v right parent left race lang right race lang public void on click left parent view lang ကျွန်တော်တို့ intent ဆောင်းပါတော့ list I dash iterate iterable bar n intent android t e n t intent android.com intent t space I list intent select t space line feed equals space n list new selected 1 of 9 editor for space line feed I list intent left parent editor for main left right parent n list matrix cursor android dot database a matrix cursor and I main activity com dot bo dot start editor for main active dot list accessibility line server t is selected 1 of editor s right parent comma space main activity တော့ this ကနေပြီးတော့ M list main activity com dot bo dot start activated for a I n main activity 2 com dot bo dot start editor for main 2 right parent dot list accessibility line C class selected 1 of 1 editor for S right parent line feed semi ဒီခါတော့ကျွန်တော်တို့ကပို့တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်start activity နဲ့မရတော့ဘူးเนาะ start activity for result ဆိုတဲ့ကျွန်တော် method လေးကိုခေါ်အောင်ပါဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဟိုဘက်ကပေါ့နော်ဟိုဘက် activity ကရလာတဲ့ result ကိုကျွန်တော်တို့ကပြန်ယူခြင်းလို့เนาะအဲ့လိုပြန်ယူခြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ start activity for result ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်တို့ကသုံးရမယ်S list saved instance state dash bundle T start activity left parent intent right A stars T start activity left A start activity left parent intent comma bundle options right start action mode left parent callback start activity left on window starting sub start activity left parent intent right parent dash void selected 1 of 22 T no suggestion selected 1 of 1 start activity left parent C start activity left parent intent right parent dash void select T start activity left E start activity T start Y start activity left parent intent F start activity for result left parent intent comma in request code right parent dash void selected 1 of 8 start activity for result မှာကျွန်တော်တို့က intent တစ်ခုတည်းမဟုတ်တော့ဘူးเนาะကျွန်တော်တို့က request လုပ်ပါပေးရတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဟိုဘက်ကနေပြီး data ကို request လုပ်ပါပေါ့เนาะအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့က request code တစ်ခုသတ်မှတ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ပေးရတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် editor for main activity dot left parent right parent intent ပေါ့เนาะ list intent dash intent editor for main activity comma space ကျွန်တော်တို့ request code ကိုဒီနေရာမှာတော့ usually 1ပဲပေးနေတာပေါ့ 1 right parent semi right race right parent semi right race line feed right race line feed lang right race lang lang အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟိုဘက်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါဟောပေါ့နော် result ကိုပြန်ရောက်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကcallback method လေးတစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့ implement လုပ်ရမှာပေါ့နော် on activity result ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ method လေးကိုလာပြီးတော့ implement လုပ်ရမယ် list protected void on destroy n protected void on this a protected void on apply theme resource C public void on action mode finished left parent action mode T public void on I public void B public I public void T public void Y public void on activity re-enter left parent in result code comma intent dot dash activity selected 1 of 3 R public void on activity re-enter left parent in result code E public void on activity re-enter S protected void on activity result left parent in request C dot dash fragment activity selected 1 of 1 U protected void on activity L protected void on activity protected void on activity result left parent in request C dot dash fragment activity selected 1 of 1 protected void on activity result left parent in request code comma in result code comma intent data right parent left race dot right race dash fragment activity selected 1 of 1ကျွန်တော်တို့ဒါဟောပေါ့နော် argument 3ခုပါတဲ့ဟာကိုယူရမှာပေါ့နော်ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ request code ရှိမယ်ပြီးလို့ရှိရင် result code ရှိမယ်ပြီးလို့ရှိရင် data ဆိုတာရှိမယ်ပေါ့နော်ဒါဟော3ခုပါတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်ယူမယ်editor for main activity dot java edit selected super dot on activity result left parent request code comma result code comma data right parent semi protected void on activity result left parent in request code comma in result code comma at nullable intent data right parent left race line feed left race space right parent A T A D space T N E T N I space I N T E N T space D A
intent တစ်ခုပေါ့နော်အဲ့ intent ကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဘက်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြန်ပို့ပေးမယ် intent ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကဒီကနေပြီးတော့လည်းကျွန်တော် intent နဲ့ပဲဟိုပို့လိုက်တယ်ပေါ့နော်ပို့လိုက်တဲ့တော့ဘာထည့်လိုက်လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီဟို request code လေးထည့်ပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဟိုဘက်ကနေပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့ကိုဒါ data နဲ့ပေါ့နော်သူရထားတဲ့ data နဲ့ကျွန်တော်တို့ intent နဲ့ပဲပြန်ပို့ပေးတော့ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ internet လာပြီးတော့လက်ခံထားတယ်ပေါ့နော် Super dot on activity result left parent request code comma result code comma data right parent semi ကျွန်တော်တို့ဒီ super method ခေါ်ထားတာလေးကိုကျွန်တော်ဖြတ်လိုက်ပါတော့နော် Super dot on activity is line feed အဲ့တော့ကျွန်တော်အစဆုံးပဲ implement လုပ်မယ်အဲ့တော့ပထမဆုံးကျွန်တော်တို့ကဆက်မယ်ပေါ့နော်ဘာဆက်မလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ request code က1နဲ့ညီသလားဆိုပြီးတော့ဆက်မယ်ညီတယ်ဆိုမှကျွန်တော်တို့အလုပ်လုပ်မှာပေါ့နော်မညီဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အလုပ်မလုပ်ဘူးအဲ့လိုပုံနဲ့တော့ I list is activity transition running left F if selected 1 of 15 if editor for main activity dot Java edit if left parent right parent protected void on activity result left parent int request code comma int result code comma if left parent I F space left parent right parent request code ပေါ့နော်အဲ့ request code ကပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာကျွန်တော်လက်ခံထားတဲ့ဟာပေါ့နော် parameter လက်ခံထားတာ R list request code dash int selected 1 of 3 on editor for main E right parent space equals space request code က1နဲ့တူတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က1ပေးပြီးတော့ခေါ်တာပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့1နဲ့တူတယ်ဆိုလို့ရှိရင် 1 right parent line feed space left brace အလုပ်လုပ်မယ်ပေါ့နော်1နဲ့မတူလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဘာမှလုပ်စရာမရှိဘူး1နဲ့တူတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာဆက်လုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့က result code ကိုတစ်ခါထပ်စစ်မယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အပေါ်မှာလက်ခံထားတဲ့ဒုတိယ argument လေး I list is activity transition F if selected 1 of 15 if selected 1 of 15 editor for main active left right parent အဲ့ဆို result code R list request code dash int selected E request code S result code dash int selected 1 of 39 result code dash int selected 1 of 39 editor for main E right parent space equals space တူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဘာနဲ့တူမလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ result okay ဆိုတဲ့ဟိုလေး constant လေးရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ activity မှာအဲ့ okay နဲ့တူတယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော် okay ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ result ရတယ်ပေါ့နော် okay မဟုတ်ဘဲနဲ့ cancel ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒါဟို result ပြန်မရဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ပေါ့ပါအခုကကျွန်တော်တို့ okay ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆိုပြီးတော့ space equals space right parent R list rcom dot bo dot start tag E result line cancelled left parent equals 0 right S U result L result T result line result O result line OK left parent equals -1 right parent editor for main activity dot Java edit if အဲ့တော့ဟိုဘက်ကပြန်လာတဲ့ result code ကကျွန်တော်တို့ဟောပေါ့နော် result okay ဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် A O line T L U S U L T line OK right parent line feed space left brace အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အလုပ်လုပ်ပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ဘာလုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဟိုဘက်မှာတော့ဘာမှမရေးရသေးဘူးပေါ့နော်ဟိုဘက်မှာကျွန်တော်တို့ကဘာရေးမလဲဆိုလို့ရှိရင်ခုနကလိုမျိုးပဲကျွန်တော်တို့ result ဆိုတဲ့ key လေးနဲ့ပေါ့နော် key လေးနဲ့သူ data တစ်ချောင်းပေးလိုက်မယ်အဲ့ဒီပါလာမဲ့ data ကဘာလဲဆိုတော့ဟိုဘက်ကပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီဟို test box မှာရိုက်လိုက်လို့ထွက်လာတဲ့ data လေးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးပါလာမယ်အဲ့ပါလာမဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ဒီဘက်မှာလာပြီးတော့ဟိုပါပေါ့နော်ဟိုယူမယ်ပေါ့နော်ရယူမယ်ပေါ့ရယူမယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော် if left parent blank တခါတည်းပဲရေးလိုက်မှာပေါ့နော် in test M view list M button dash button selected 1 of 1 on T M text view dash text view selected 1 of 2 M text view dash text editor for main activity dot Java edit M text dot list set text left parent int resident right parent dash void editor for main left parent right parent semi right parent left parent right parent အဲ့တော့သူဟိုဘက်ကနေပြန်ပို့မဲ့ဒီဟိုဟာကပေါ့နော် intent ကကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မှာဘာနဲ့လက်ခံထားလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဟို parameter 3ခုလက်ခံထားရှိနေနော်ဒီနောက်ဆုံးက parameter လေး data ဆိုတဲ့နာမည်လေးနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်လက်ခံထားရှိတယ် left parent right parent အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော် data D list data dash intent selected 1 of 2 on editor for main A right parent ဒါဟိုဘက်ကနေပြန်ပို့လိုက်တဲ့ကျွန်တော်တို့ဟောပေါ့နော် intent ဟို object လေးအဲ့ဒီထဲကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကထုံးစံတိုင်းပေါ့နော် get string extra နဲ့ခေါ် dot list get string extra left parent string name right parent dash string editor for main left parent right parent ကျွန်တော်ပြီးလို့ရှိရင် key လေးပေးလိုက်မယ်ပေါ့နော် quote key လေးကိုကျွန်တော်တို့ကresult ဆိုပြီးတော့ပေးလိုက်မယ်ဟိုဘက်ကနေပြီးတော့သူ result နဲ့ပေးမှရမှာပေါ့နော် R E S U L T T quote right parent semi if left M text view dot set text left parent data dot get string extra left parent quote result quote right parent semi right brace line feed right brace line feed ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် I တို့က list is activity transition run F if selected 1 of 5 editor for left parent right parent
ကျွန်တော်ဘောပေါ့နော် R. List. Request code dash in selected 1 of 337. result E. ကိုပေါ့ Request နော် code S. Result code dash in selected 1 of 30. Editor from E. Right parent. Space. Equals. Space. result ကိုကတကယ်လို့ cancel ဖြစ်နေပြန်လို့ R. ဆိုရင် List. rcom.bo.start. E. Result line cancelled. Left parent equals 0. Right editor from E. Right parent line feed. Space. Left brace. ဒါတော့မဖြစ်ပါဘူးနော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကပို့တာလဲ1နဲ့ပို့မယ်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ဆိုရင်ဟိုကလည်း1နဲ့ပဲဆိုတော့လေဒီနှစ်ခုကြားထဲမှာအဆက်တွေတော့ကျွန်တော် cancel တော့ဖြစ်ဖို့မရှိဘူးပေါ့နော် cancel ဖြစ်ဖို့မရှိဘူးကျွန်တော်ဟိုဘက်ကဘက်တန်မှာကျွန်တော်တို့ကဟို OK နဲ့ပေါ့နော်ဟိုပေးလိုက်မှာတကယ်လို့ကျွန်တော်တို့က cancel ဘက်တန်လုပ်နေလဲရတယ်နော်တိကျဟိုတကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကဟိုဘက်မှာဘက်တန်နှစ်ခုထားတယ်ပေါ့နော်တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့က OK ထားမယ်နောက်တစ်ခုကို cancel ထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက OK ကိုနှိမ့်လိုက်တဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒါ request ကျွန်တော်တို့ request လုပ်ထားတာကိုပြန်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ active box ပေါ်ရေးထားတဲ့ဟာလေးကျွန်တော်ပြန်လာမယ်တကယ်လို့ကသူက cancel ဆိုတဲ့ခလုတ်ကိုနှိမ့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မှာကဘာမှပြန်မရတော့ဘူးပေါ့နော် cancel ဖြစ်ပါမယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးနော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကအခုကတော့ဟိုပဲလုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်ဟိုဘက်မှာခလုတ်ကဘက်တန်ကတစ်ခုပဲထားထားတာပေါ့နော် save ဆိုတဲ့ဘက်တန်လေးတစ်ခုပဲထားထားတယ်အဲ့ဒီ save ဆိုတဲ့ဘက်တန်လေးကကျွန်တော်တို့ဒါ okay ပဲ set လုပ်ခဲ့ပါပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့cancel ကတော့ဖြစ်တော့မဖြစ်ဘူးပေါ့တကယ်လို့ကိုအနေနဲ့ cancel ဆက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဘက်မှာကျွန်တော်တို့ pattern လေးတစ်ခုထပ်ထားလိုက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ဒီဒါ cancel ဆက်ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော် If left parent. Lang. Right brace. Lang. အဲ့တော့ဒီမှာ loss ဘာမှမရှိတော့ခါကျဘာမှမရေးလို့လည်းရတယ်ရေးရှင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် M. ရေး List. ခဲ့ M. ပေါ့နော် Text view dash text editor for main activity dot. List. Set text left parent. Editor for main activity left parent. Right parent. Semi. Line feed. Semi. Right parent. Quote. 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 အဲ့ဆို get no result T. ပေါ့နော် E. T. Space N. O. Space R. E. S. U. L. T. ဟုတ်နော်အဲ့ဒါကကျတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုဘက်မှာဒါဟို cancel button ရှိမှဖြစ်မှာပေါ့နော်cancel button ကတော့ကိုယ့်ဘာသာကိုထည့်ပြီးတော့စမ်းရင်စမ်းကြည့်ပေါ့နော် Android tool window panel. Preview. Main activity selected 1 of 2. Main activity 2 selected 2 of 2 level 5. ကျွန်တော် main activity 2ကိုသွားမယ် Main activity 2.java tab control. Main activity 2.java tab lang. Public class main activity 2 extends app combat active lang. But override. Lang. အဲ့ဒီမှာဟိုနဲ့ E. List. Private selected 1 of 12. Editor for space line feed. in edit M. ပေါ့ List. Main dash main left parent. Right parent. Yeah, sorry. Editor for main activity 2. E. Edit List. this. Exception java dot lang. E. Edit I. Edit text. E. Edit. E. Edit E. Edit text. E. Edit text. Editor T. Line feed. Space M. in edit E. ပေါ့နော် D. I. T. T. E. X. T. Semi. P. List. Private selected 1 of 11. Editor for main space. Line feed. button P. List. Bundle Android dot U. Button Android dot widgets T. But E. O. But N. Button Android dot editor N. Line feed. Space. M. button ပေါ့နော် P. U. T. T. O. N. Semi. But override. Protected void on create left parent. Super dot on create left parent. Saved instance state right parent. Semi. Line feed. Semi. Line feed. M. List. M button dash buttons. E. M edit text dash edit text select editor for T. Line feed. Space. Equals. Space. Left parent. E. List. Edit text select editor for T. Right parent. Space. F. List. File list left parent. Right parent. Dash. I. File list left parent. N. Finish left parent. D. Find view by hit left parent. Editor for left parent. Right parent. R. List. rcom.bo. Editor for main active dot. List. Class selected 1 of I. Idcom.bo. Editor for D. Right parent. Dot. List. Button start left parent equals 1,014 right parent. Dash in selected 1 of Z. Ease in left parent equals 1,000. D. Edit text left parent equals 1. Editor for T. Right parent. Space. Semi. Semi. Right parent. Semi. Space. M. List. M edit text dash edit text selected. E. M button dash button selected 1 of 3. M editor for main active N. Line feed. Space. Equals. Space. Left parent. E. List. Button selected 1 of 431. Editor for N. Right parent. Space. F. List. Find view by id left parent. Id right parent. Editor for left parent. Right parent. R. List. rcom.bo. Editor for main active dot. List. Class selected 1 of 20. I. Idcom.bo. Start. Editor D. Right parent. Dot. List. Edit text left parent. B. Button start left parent equals 1,042. But E. T. But O. But N. Button start left parent. X. Button start left E. Button send back left parent. Editor K. Right parent. Space. Line feed. Space. Right parent. Space. Semi. M. List. M button dash button selected. What editor for main activity dot. List. Set on click listener left parent. On click editor for left parent. Right parent. And list object colon note of E. New selected 1 of 27. Editor for space. Right parent. B. List. View dot on click listener left editor for main public void on click left parent. Lang. Right brace. Lang. ကျွန်တော် antenna တစ်ခုထပ်ဆောင်မှာပေါ့ I. နော် List. I dash iterate iterable N and T E and N and T and 10 Android dot constant 10 and T. Line feed. Space. နာမည်ကိုတော့ကျွန်တော်တို့return လုပ်ပေးလိုက်မယ်ပေါ့နော်return ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ keyboard နဲ့ပေါ့တူနေတယ်အဲဆို return intent လုပ်ပေးလိုက် R E T U R N I N T E N T space equals space N list new selected 1 of 6 editor for space line feed
I list intent left parent and editor left parent right parent line feed semi intent return intent equals new intent left parent right parent semi ဒီ intent ကကျတော့ကျွန်တော်တို့ဘာမှမလုပ်ဘူးเนาะကျွန်တော်ဒါရိုးရိုး intent ပဲဘာ argument မှမပါဘူးပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် data လေးထည့်ပေးမယ် intent ပေါ့နော် lang R list return intent dash intent select editor for main active dot list a string left parent right parent dash string select key code extra left parent string editor for left parent right parent quote ဒီနေရာကကျွန်တော် result R E S U L T T quote right parent comma space ကျွန်တော်တို့မှာကျတော့ M list M edit text dash edit text select editor for main T right parent line feed right parent T X E X T right parent T right parent dot list get text left parent right parent editor for right parent left parent right parent right parent dot list a string left parent right parent editor for right parent line feed semi return intent dot code extra left parent quote result quote comma m edit text dot get text left parent right parent dot a string left parent right parent semi lang ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာ method လေးခေါ်ရလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကအောင်နော် set S list saved instance state E send broadcast left parent intended T set action R left parent toolbar right parent R set requested orientation left parent int requested E set requested orient S set result left parent int result code right parent dash void selected 1 of 3 set result ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ method လေးကိုခေါ်မယ် editor for main activity left parent right parent semi right parent သူကနှစ်ခုပေးရမယ်ပေါ့နော် result code နဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုဟာနဲ့ပေးရမယ် intent နဲ့ပေးရမယ် intent ကတော့အခုကျွန်တော်တို့ရ return intent နဲ့ပေးရမယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဟိုဟာလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့ကစားလို့ရတယ်ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် request code ကိုအခုကျွန်တော်က request code ကိုကျွန်တော် OK ပေးလိုက်မယ်ပေါ့နော် OK ပေးလိုက်မယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် result ရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ cancel ဆက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ cancel ကိုလာထည့်ပြီးတော့ပြန်ဆန်းလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်နောက်ထပ် button တစ်ခုယူပြီးတော့မှ cancel button လေးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလာလို့လည်းရတယ် left parent right parent ဒါကျွန်တော်ကတော့အခုဒီမှာဟိုပါပဲ OK ကိုပဲကျွန်တော်တို့ဆန်းပါပေါ့နော် R list rcom.bo.start E result line cancelled left parent equals 0 right parent dash it selected 1 of 185 result line cancelled left parent equals 0 right parent ဒီနေရာ result cancel လုပ်ထားခဲ့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာမှပြန်မှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်ဟိုဘက်က test မှာဘာမှပြန်ပေါ်မှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့က result OK ထားမယ်ပေါ့နော် S result U result L result line T result line O result line OK left parent editor for main A right parent comma space R list return intent dash intent editor for T right parent semi line feed set result left parent result line OK comma return lang အဲ့တော့ဒါက OK button ဆိုတဲ့သဘောမျိုးဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး cancel button ကိုလည်းပဲဒီနေရာမှာကျွန်တော် result cancel ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်လာထားပြီးတော့ send လို့ရတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဘာလုပ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်အခုလက်ရှိ activity ကိုကျွန်တော်တို့ကပြန်ပြီးတော့ဖျောက်ပြရမှာပေါ့နော်ပြန်ပြီးဖျောက်ပြရမယ်ဘာ method နဲ့ဖျောက်မလဲဆိုလို့ရှိရင် finish ဆိုတဲ့ method နဲ့ဖျောက်ပြရမယ် right brace lang F list file list left parent I file list left parent N finish left parent right parent dash void select editor for mid semi line feed space finish left parent right parent semi နော်အဲ့လိုမျိုး finish ဆိုတဲ့ button ဟိုနော်ဒီ method လေးကိုမခေါ်ထားခဲ့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ button ကိုနှိပ်ပြီးမဲ့လည်းပဲဒီ second activity ကြီးကပြောင်းသွားမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့ second activity မှာပြောင်းသွားလို့ရှိရင်အရှိကဒီဟို main activity ကလည်းပေါ်လာမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟိုပေါ့နော် finish ဆိုတဲ့ method လေးနဲ့ဒီဟာလေးကိုဖျောက်ပြလိုက်တဲ့ဟာလေးကိုထပ်ပြီးတော့ခေါ်ထားလိုက်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ set content viewer ဒီအောက်ဆုံးမှာလာရောက်နေတယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရောက်မှာမဟုတ်ဘူးဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဒီ set content view ကကြာမှကျွန်တော်တို့ဒီ view တွေကိုအရင် set လုပ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ better တွေပါလေအလုပ်လုပ်ရမှာနော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ဒီ set content view အပေါ်ပြန်တင်လိုက်မယ်နောက်ဆိုကျွန်တော်ဂျာထဲမှာသွားရေးပြီးပါလို့ space S set content view left parent r.layout.actကျွန်တော်ကန်တဲ့အပေါ်ပြန်ဆွဲ right raise finish set result return intent public but over m button lang m button equals m edit text equals left lang super dot on create left parent saved instance state right parent semi lang okay please change super dot on create set content view left parent m edit text equals left parent edit text right parenthesis find view I hit left parent r ကျွန်တော်ဒီဂျာထဲမှာသွားပြီးတော့ရေးပြီးလိုက်လို့ကျွန်တော်တို့ run မယ် file menu selected alt edit menu view menu navigate code menu analyze menu refactor build menu selected alt plus D show running list select device edit and attach the recordist profile.debug.run. Alt plus shift plus. Profiles debug run tick app tick shift plus. Main activity 2.java tab control.
Main activity to the start activity menu bar. Start the contact code. Main app but UI run tick apply debug run profile attack stop prompt run and sync AV SD search sign it 1 project 7 2 resource build variants event log toto top term build top 6 profiler toggle layout inspect databases 4 Gradle toggle buttons the emulator. Start activity for result. Start button. ကျွန်တော်တို့ start ဆို Double တဲ့ tap to button လေး activate. နှိပ်လိုက်မယ် Start activity for result. Start button. Double tap to activate. Start activity for result. Edit box. ကျွန်တော် Double တို့ tap ဒီ and ရော hold to long press. edit box options, မှာတစ်ခုခု labels ရကြည့်လိုက် available. မယ်နော် Showing English US QWERTY keyboard. C. F. F. I. S. S. J. H. H. English US QWERTY. Send back button. ပြီးရင် send back ကို Double ပြန် tap နှိပ် to မယ်နော် activate. Start activity for result. Start button. Double tap to activate. Fish. အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ fish ဆိုပြီးတော့ပြန်လာပေါ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ start activity for result ဆိုတာလေးကိုသဘောပေါက်လိမ့်မယ်လို့ယူဆပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဗီဒီယိုကိုဒီနောက်မှာအဆုံးသတ်ပါမယ်